السلام عليكم. بصراحة ناس كتير قوي بتزعل مني عشان كل الفيديوهات بتكون بالانجليزي ومفيش حاجة للبيجنرز، عشان كده حبيت ابدأ السلسلة دي عشان نشجع البيجنرز ان هم يبدأوا من الصفر ويتكلموا انجلش في 6 شهور بس. تابع السلسلة، والسلسلة دي هتكون عبارة عن درس عبارة عن من 5 ل 10 دقايق. تابعه واسمع وقول ورايا وردد واكتب وسجل الكلام ده في اجندة خاصة بيك. اوكي، الدرس هيكون فيه كلمات جديدة 5 new words، 5 كلمات كل درس، 5 أسئلة وازاي تجاوبهم، حتة جرامر صغيرة مع حتة نوت عشان تقوي الاكسنت بتاعتك. جميل، واكيد هيبقى فيه عربي كتير عشان يساعدك انك تفهم. يلا نبدأ اول درس، يلا نبدأ. الدرس الاول let's start. النهارده هنتكلم عن jobs او الوظائف. اوكي، jobs. What is your job? Listen and repeat the 5 words. Teacher, student or student, doctor, driver, chef. اوكي، طب ازاي هعرف معنى الكلمة؟ هنستخدمها في جملة. I'm a teacher. I teach English. You are a student. You learn English. I'm a teacher. You are a student. Okay? He's a chef. He cooks food. He's a chef. He cooks food. She's a doctor. She works at a hospital. She's a doctor. She works at a hospital. You are a driver. You drive a taxi. You are a driver. You drive a taxi. خلصنا ال5 كلمات. اوكي، تعالى بقى ناخد حتة جرامر. النهاردة هنتكلم عن verb to be في البريزنت. ايه verb to be ده؟ اللي هو am, is, are. عندنا pronouns أساسية في الانجليش اللي هي I, he, she, it and you, we, they. لازم احط verb بعديهم. الverb ده ممكن يكون اي verb. النهاردة هنتكلم عن verb to be بس في البريزنت. am, is, are. I say I am a teacher. He is happy. She is sad. He is happy. She is sad. It is a dog. You are a student. We are friends. They are kids. أطفال. They are kids. يبقى خدنا verb to be am, is, are. I am, he is, she is, it is, you are, we are, they are. بس خلي بالك لو كان الاسم مفرد زي علي عمر is. لو كان الاسم جمع زي the kids هتاخد are. The kids are playing. اوكي، بس خلينا اسألكوا حبة اسئلة. ازاي تعمل question؟ هتعكس I am. Are you a teacher? No, I am not. Is he a teacher? No, he isn't. Is she a doctor? Yes, she is. Are they kids? Yes, they are. Are we friends? Yes, we are. Are we happy? Yes, we are. Are you a doctor? No, I am not. فبنسأل وبنجاوب. لو كانت positive بنقول yes I am, yes he is, yes they are. أما لو كانت negative بقول no I am not. Let's go now to the 5 questions. هسألك 5 أسئلة ووقف وحاول تجاوب واستنى شوية أنا هجاوبك. Okay? Question 1. What's your name? Question 2. How old are you? Question 3. Where are you from?
Question 4. Where are you now? Question 5. Are you married or single? جاوبت؟ تعال بقى اسمع الإجابة الصح. Okay. What's your name? My name is Muhammad. Don't say my name is. My name is Muhammad. Okay. What's your job? I'm a teacher. I'm a housewife. Say I'm a housewife. يعني أنا ربة منزل. فحضرتك لو ربة منزل بتقولي I'm a housewife. ما تقولش I am a housewife. No. I'm a housewife. Okay. Number 3. Where are you from? From. Okay. Don't say from. Where are you from? I'm from Egypt. Where are you from? I'm from America. Okay. So where are you from? I'm from. How old are you? I'm 29 years old. I'm 29. Okay. Years old. ما تقولش I am 29 years old. No. I am 29 years old. I'm 35 years old. I'm 49 years old. Okay. Where are you? I'm at home. Where are you? I'm at work. Where are you? I'm in the club. Are you married or single? I am married. Are you married or single? You can say I am married. I am single. Thank you for watching. If you like the video ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب واستنى الدرس التاني واعمل منشن لأصدقائك